his time, in his time, he makes all things beautiful in his. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Sungani moyo wanga Mbuye chifukwa cha chikondi chanu chosasinthika. Nothing else but chikondi chanu chosasinthika. Salimo yathu ya tsiku la lero ikutipempha zimenezo. Lero pamenenso tikuchita chaka cha Agnes Oyera, Virigo ndi Maritiri. Mulungu kudzera mwa iye afuna tiphunzire mtima wakudziyeretsa komanso kudzisunga, purity and chastity. Chifukwa chokonda Mulungu ndi mpingo wake, tiyeni tiyesetse kukhala anthu amakhalidwe angwiro, osangoti angwiro chabe, ololera ngakhale kufa ku makhalidwe osiyanasiyana ndi cholinga chonena kuti tikondweretse Mulungu. Agnes Oyera mutipempherere ife. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Samueli. Buku loyamba mutu wa 24 ndi 2 kulekeza 20. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 57. Mawu athu amunthenga wabwino ndi monga adalembera Marko Oyera mutu wa 3 ndi 13 kulekeza 19. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Samuele. 1 Samuele 24 kuyambira ndime 2 kulekeza ndime 20. Pa nthawi yomweyo Saulo adatenga ankhondo okhoza zedi 3,000 amene adawasankha pakati pa ankhondo onse. Adapita kukafunafuna Davide ndi anthu ake ku matanthwe a mbalale. Adafika ku makola a nkhosa apamphepete pa njira pamene panali mphanga. Saulo adalowa mphangamo kuti akadzithandize. Pamenepo nkuti Davide ndi anthu ake akubisala mkati mwenimweni mwa phangalo. Apo anthu a Davide aja adamuwuza kuti, tsiku lija ndi lero limene Chauta ankanena. Muja adakuwuzani kuti, ndidzapereka mdani wako m'manja mwako, udzamchita zomwe zidzakukomere. Tsono Davide adanyamuka nakadulako chidutswa ku mkanjo wa Saulo, iyeyo osadziwako ayi. Koma pambuyo pake Davideyo adavutika mu mtima mwake, chifukwa chakuti anali atadula chidutswa chija ku mkanjo wa Saulo. Tsono adawuza anthu ake kuti, Chauta andiletse kumchita choyipa mbuye anga, wodzozedwa wa Chauta. Ndisampweteke, popeza kuti ngodzozedwa wa Chauta. Choncho Davide atalankhula mawu amenewa, anthu ake adamvera, pakuti sadawalole kuti amthire nkhondo Saulo. Pamenepo Saulo adatuluka mphanga muja namapita. Pambuyo pake Davide nayenso adatuluka mphangamo. Ndipo adayitana Saulo kuti, mbuye anga mfumu. Saulo atachewuka, Davide adagwadira pogunditsa nkhope yake pansi. Adafunsa Saulo kuti, chifukwa chiyani mumamvera mawu anthu amene amanena kuti Davide akufuna kukuphani? Lero mwaonatu ndi maso anu kuti Chauta anakuperekani m'manja mwanga mphanga muja.
ena ankandikakamiza kuti ndikupheni. Koma ndakulekani dala. Ndinati, sindimpweteka mbuyanga, poti ngodzozedwa wa Chauta. Atate anga, onanitu chidutswa cha mkanjo wanu chili m'manja mwangachi. Pamenepo mudziwe kuti mu mtima mwanga mulibe cholakwa kapena zokuwukirani. Poti ndadula chidutswa ku mkanjo wanu, koma osakuphani. Sindidakulakwireni, ngakhale kuti inuyo mukufunafuna moyo wanga kuti mundiphe. Chauta aonetse kuti wolakwa ndani pakati pa ine ndi inu. Akulangeni chifukwa cha zimene mukundichitazi. Koma ine sindinakupwetekeni ayi. Paja anthu akale adati, munthu woyipa ntchito zake nzoyipa. Motero ine sindikupwetekani ayi. Kodi mfumu ya Israeli yadzalondola yani? Kodi ikufuna kugwira yani? Zedi, mukulondola ine galu wakufa. Mufuna kupha ine nthata. N'chifukwa chake Chauta aweruze ndipo agamule pakati pa ine ndi inu kupeza wolakwa. Anditeteze. Aonetse kulungama kwanga pondipulumutsa kwa inu. Davide atamaliza kulankhula mawu amenewa, Saulo adafunsa kuti, kani liwu limeneli ndi lakodi, mwana wanga Davide? Apo Saulo adayamba kulira mokweza. Adawuza Davide kuti, iwe wachita chilungamo kupambana ine, pakuti wandichitira ine zabwino pamene ine ndakuchitira zoyipa. Lero waonetsa ubwino wako pakuti sudandiphe Chauta atandipereka kwa iwe. Kodi munthu atapeza mdani wake, angalole kuti mdaniyo apulumuke? Motero Chauta akuchitire zabwino, chifukwa cha zimene wandichitira lerozi. Ona tsono, ndikudziwa kuti udzakhala mfumu ndithu, ndipo kuti ufumu wa Israeli udzakhazikika pa iwe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga pabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 3 ndi maya 13 kulekeza 19. Pa nthawi yomweyo Yesu adakwera ku phiri, ndipo adayitana anthu amene iye mwini ankawafuna. Iwo nkupitadi kumene kunali iyeko. Tsono adasankhapo 12, nawatcha dzina loti atumwi. Adawawuza kuti, ndasankha inu kuti muzikhala nane. Ndidzakutumani kukalalika ndipo mudzakhala ndi mphamvu zotulutsira mizimu yoyipa. Anthu 12 amene adawasankhawa ndi awa: Simoni, amene Yesu adamutcha dzina loti Petro; Yakobe ndi m'bale wake Yohane, ana a Zebedeyo, amenewa adawapatsa dzina lakuti Abowaneregi, ndiye kuti opsa ngati bingu; Andreya ndi Filipo,
kudza Bartolomeyo, Mateyo, Thomas, Yakobe mwana wa Alifeyo, Tadeyo, Simoni wa mchipani cha ndale cha Zerote, ndiponso Yudas Iskarioti, amene pambuyo pake adampereka Yesu kwa adani yake. Tenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Sungana Ambuye moyo wanga chifukwa cha chikondi chanu chosasimbika. Nothing else. Mulungu amatisunga chifukwa cha chikondi chake chosasimbika. Osati ndifa nzeru, osati ndifa mphamvu, osati ndifa oyera mtima, amatisunga chifukwa cha chikondi chake chosasinthika. Mawu amenewa azitikumbutsa kufunika koyanjana ndi Mulungu every time. Dzulo we finished with a very good promissory note. Tinamaliza ndithu pabwino pamene timaona kuti Jonathan akuyanjanitsa bambo ake Saulo ndi Davide. Nkumona ngati iyayi, ngati zinthu zipitere chonchi, ndekuti kuli zabwino kutsogoloko. Saulo wasiya kusakasaka Davide. Koma tikuona kuti lero wayambaso kumusaka Davide. Afuna amuphenso. Kantima komwe kaja. Chimene akutionetsa Saulo nchonena kuti promises and change rooted in greed breeds violence. Kunena kuti kusintha kobwera chifukwa cha malonjezo abodza, komanso chifukwa cha ngofuna kuti ndikwaniritse za lero lokha, kumabala zipatso zoyipa, zipatso zachipolowe, zipatso zakupha. Tangati timalonjeza zinthu osati ndi cholinga choti zikuchoka pasi pa mtima, koma chongoti mwina lero ndiomboke kapena lero ndioneke wabwino. Ndidzakuchitirani zakuti ndasiya pepani sindidzayambiraso, mawa tikubwerera to our daily activities. Why? Malonjezo athu, ma promises athu were rooted in greed, were rooted in evil, were rooted in malice. Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti pamene tilonjeza zinthu zizikhala tikulonjeza chifukwa cha chikondi chake, monga tikunenera nsalimo ija chosasinthika. Ndikulonjeza Ambuye osati kuti ndine wabwino, osati kuti ndili ndikuthekera, koma ndikulonjeza pozindikira kuti inu ndi amene mungathe kubweretsadi zabwino mmoyo mwanga. Lero abale tikuona Davide akusakidwa ndi asilikali odzomenya nkhondo a Saulo 3,000. Munthu amene ali weak and innocent tisachite kunsakira zida zambiri zomusowetsa nazo mtendere. You never know, the one you are fighting, God is with him. Ndizimene tikuona ngakhala asilikali 3,000 sanathe kumgonjetsa Davide fa Mulungu anali naye. Tikawerenga chapter 23, lero tili mu chapter 24, tiona kuti Mulungu anapulumutsa moyo wa Davide pakumpangitsa Saulo khala busy ndi Afilisiti kuti amenyane nawo nkhondo. Lero nkhondo ija yatha, Saulo akubwera koma akuyamba kulimbana ndi Davide. Akutipatsa phunziro lonena kuti in this life we don't have permanent victories. Nthawi zonse tizikhala tikumenya nkhondo mpaka the ultimate victory is achieved through our union with God. Dzulo mu chapter 23 Davide akupambana, akupulumutsidwa, is protected chifukwa kuti Mulungu anampangitsa Saulo kukhala busy kumenya nkhondo ndi Afilisiti. Anapambana padzana. Dzulo loliwisi lomweli timanena kuti Jonathan anawayanjanitsa, Mulungu anamteteza Davide kuti asanchite choyipa china chilichonse. Koma sikuti nkhani ikuyimirapo every day David is facing a new and newer enemy. Akusintha mawanga mwa njira zodabwitsa Saulo. Ena timaganiza kuti chifukwa kuti lero ndapambana ndi nditayirire, lero ndachita bwino ndi nditayirire. Every day imakhala ndithu battle imene tikuyenera timenye. Ultimate victory will be achieved tikadzakumana ndi Yesu Khristu mu ufumu wake. Tisatope kuchita zabwino. Soja timatero patiyankhule na Ambuye potenga mawu a Paulo kwa Galatiya 6:9. Abale osatopa pochita zabwino. Nthawi imene timadzatopa ndi nthawi imene victory yathu yeniyeni ndi Yesu Khristu inali pafupi kuti ioneke. Phunziro lathu lachitatu la tsiku la lero ndilonena kuti tamva kuti Saulo atapita kokansaka Davide amene anabisala mphanga. Ali mphanga muja Davide anapita kukanyotsola mphonje ya mkanjo wa Saulo ngati umboni onena kuti lero ndikanatha kukupha. Koma chimene chikundisangalatsa ndi amene nchonena kuti nthawi imeneyi ndi nthawi imene Saulo anali kukadzithandiza. He attended to personal needs. Imakwana nthawi tamva kuti anapita ndi asilikali 3,000.
koma imakwana nthawi m'moyo muno, no matter how many people are protecting you, imakwana nthawi yoti you have to attend to your personal needs. Saulo akusiya asilikali omuteteza, mabodyguard zikwi 3000 akulowa kuti mphanga nthawi yoti akapanga attend to personal needs, akadzithandize chichewa chake akutero. Titha kuona ngati lero tili ndi antchito, titha kuona ngati lero tili ndi apolisi, tithaona ngati lero tili ndi ame, koma imakwana nthawi yoti you should attend to personal needs. Ndino abwana, chilichonse mmachita kupatsidwa, mmayendetsedwa, mmachita kupatsidwa, zovala mmachapiridwa, zakudya simudziwa mtengo, mmati mukati ndifuna chakuti chimabwera. But there comes a time in life where you have to attend to personal needs. Izi ndi automatic, sinkhaniso yochita kukakamiza iyayi. Ndi nthawi ngati imeneyo, imene timadzansowa Mulungu. Davide akanatha kunchita choyipa Saulo nthawi imene amafuna apanga attend personal needs. Koma chifukwa chonena kuti Davide anali ndi mzimu wa Chauta, anazindikira nthawi yomweyo kuti uyu ndi wodzozedwa wa Chauta, ngakhala akudutsa mu chigwa cha uchimo ndisanchite choopsa, ndingompatsa saini yoti lero moyo wako kanatha kutha. Idzakwana nthawi muja timanenera nyimbo yathu, amayenda pena pake, adzakhala pena pake, kudikira dzina lawo. Imakwana nthawi yoti ndikhale pena pake ndekha. Ndi nthawi imeneyo muja naimbira Chansa College, ndekha. Imakwana nthawi yoti mukhale nokha. Chifukwa timaswekera tipeze Mulungu azitiperekeza. Chifukwa ngati nthawi imene idzakwana yoti ndosowa kukhala pandekha ndilibe Mulungu, ndithudi dziko lidzandikulira, dziko lidzandichepera. Phunziro lina limene tikuliona ndilonena kuti the devil amatipanga present short glory. An opportunity inabwera kwa Davide yoti anchite chipongwe Saulo. After all, wakhala kuzuza moyo wake. After all, iyeyo akhala mfumu posachedwa, akanatha kumpanga china chilichonse. Komano Davide akuzindikira kuti inde undi mwayi, koma mwayi ofuna undisemphetsa ndi Mulungu wanga. Satana amatipatsa mwayi kapena titi miyayi imene makhala short glory. Wavutika abwana mangokukambira zoyipa, mangokukalipirani, ndino anaphi tsiku lina mujapa madzangopeza mthumba muli 200,000. Zero kukula ndi tani. Ayi ndi short glory ya Satana, afuna akuchimwitseni chipambano chimene Mulungu amafuna akupatseni posachedwa. Abwana akhala akusinjirirani, akuchitirani zoyipa. Imakwana nthawi yene yake yoti apanikizika afuna thandizo lanu. Lero andifuna ine lero ndi adziwi. Osatopa kuchita zabwino. Kenaka pamene Davide akuti mwayi umene unapezeka kuti akanatha kumupha Saulo, anyamata ake a Davide amachemerera, anali kukondwa tsiku lija ndi lero thana nayeni. We should be very careful ndamene amatichemerera. Our decisions should be rooted in truth. Our decisions should be rooted kuti timaopa Mulungu. Davide akanakhala munthu otengeka kuti anthu akumuchemerera, ndithudi akanatha kumupha Saulo. After all, even Jonathan akudziwa kuti bambo wake wamasaka moyo wanga. Komayi anawuza kuti sindinchita choyipa chilichonse. Uyu ndi wodzozedwabe wa Mulungu. Ngakhale wapanga izi koma ndi wodzozedwabe wa Mulungu. Anthu ena akamatichemerera, tizikhala pansi honestly and calmly, kunena kuti zimene akundichemererazi ndizoona, sakundichemerera kuti ndingononga zinthu chabe. Tikanakhala ambiri, tikanamupha Saulo in the name of self-defense. Tikanapereka ma excuse, inali self-defense, amafuna kundipha ine mmadziteteza. Tikanapereka ma excuse, kuti sapatsa pamanja, Mulungu andipatsa yekha. Tikanapereka ma excuse, I was promised the throne by God. After all, palibe cholakwika chimene ndachita. Tikanathopereka ma excuse kuti I'm tired of running up and down, ndatopa ndi kusakidwa, lero ndifuna mtendere. Tikanathopereka ma excuse kuti even Jonathan akudziwa zoti bambo wake wanda amene amasakasaka moyo wanga. David simply refused any other excuse imene li contrary ndi kuchotsa moyo. Timapereka ma excuse osiyana-siyana. No excuse is justifiable if is contrary to the will of God. Chimene amafuna Davide
ndi kukhala ndi right and clean conscience, chikumbumtima chosamutsutsa. Abale musakhale ndi chinthu chokutsutsani. Paulo amatero kusowa mtendere konse wakhala kupanga Saulo ndi chifukwa choti chikumbumtima chake chimamutsutsa. Davide amakana zimenezo. Ifenso tilolere, it's better to die poor koma tili ndi chikumbumtima chabwino. Mtendere umaposa zina zilizonse. Ndi anthu angati ali ndi chuma kapena zuma koma ziwasowetsa mtendere wetengera njira zimene adazipezera. Ndi anthu angati ali pa ntchito zabwino koma anazipeza mwachinyengo. Ena anagona ndi mabwana awo, ena anaphetsa anthu ena anachotsetsa anthu ena, koma ndi anthu angati ali ndi mtendere after that. We should learn and strive to have right conscience. Potsirizira tikuona kuti Davide atacheka chidutswa cha mwinjiro wa Saulo, afterwards akudzimvera chisoni ndipo akulira chifukwa chachani. Akuzindikira kuti mwinjiro umayimirira authority. Akudziwa kuti ndachekako mbali ya authority. Inde sindinamuphe koma partly I've teared part of his character. Tizimva chisoni timakhala moyo uno. Mwina nkucheza kwathu mosazindikira timapeza kuti tacheka mbali imodzi ya moyo wa anthu ena. Tacheka mbiri yawo, tacheka mtendere wawo, tacheka humanity yawo, tacheka ma opportunities awo. Monga Davide uja, ngati ndife odzazidwa ndi Mzimu Woyera, tizikhala ndi nthawi yolira kuti Ambuye ndapanga izi, I didn't intend, komano ndikupepesani. Even have courage kukampepesa munthu amene tanchitira zimenezo. Koma mbiri, instead of kumva chisoni pa zolakwika zimene tapanga, timasangalala kuti amatangatani nankhaulitsa wajapo. Ayi, wajapo si Chikhristu, wajapo si Mzimu Woyera. Tipempha Ambuye lero kuti pamene Davide akusakidwa ndi Saulo, ndipo Davide sakubwenzera choyipa koma akufuna kukhala munthu wamtendere moyo wake onse. Ifenso ngakhale tikumana ndi masautso, manenereredwe osiyanasiyana, tiyesetse kusaka mtendere ochoka muchoona. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. In your time, you make all things beautiful in your time.